Herkese merhabalar, ben Huri. Huri Metek Mutfak'ta kanalıma Baba hoş geldiniz. Her yıl mutlaka kilolarca bu şifalı tatlıyı yaparım. Bahçeden topladığım meyvelerim var. Evet, yıkanmış eriği tencerenin altına alıyorum. Bahçeden topladığım incirleri de temizleyerek eriklerin üzerine doğruyorum kabuklarıyla birlikte. Evet, tüm incirleri doğramaya devam ediyorum. Bahçeden topladığım kokulu armutlarım var. İçleri kahverengi, dışları da beyaz. Temizleyerek doğramaya devam ediyorum. Beni hangi ülkeden veya şehirden izliyorsunuz merak ediyorum. Yoruma yazarsanız sevinirim. Evet, en son bahçeden topladığım elmaları da temizleyerek üzerine doğramaya devam ediyorum. Tüm meyvelerimi doğradım. Şöyle çok az 1-2 su bardağına yakın su ilavesi yapıyorum. Kapağını kapatıyorum. Ocağın üzerine alıyorum. Yüksek ateşte elmalarım, meyvelerim yumuşayana kadar pişirmeyi bırakıyorum. Ara sıra mutlaka dipten şöyle yukarı kaldırarak karıştıralım. Meyvelerimizi yakmayalım. Evet, meyvelerim yavaş yavaş yumuşamaya başladı. Yüksek ateşte kaynatmaya devam ediyorum. Evet, meyvelerim artık yeteri kadar piştiler, yumuşadılar. Hemen altını kapatıyorum. Tencerenin üzerine çelik bir süzgeç aldım. Üzerine meyve püremi alarak şöyle bir kaşık yardımıyla bastırarak posasını ve suyunu çıkartıyorum. Evet, tüm meyvelerim bitene kadar aynı işlemi yapmaya devam ediyorum. Evet, tenceremdeki tüm meyveyi süzgeç üzerine aldıktan sonra pişirmeye devam ediyorum. En son meyveler soğuduktan sonra elimle kabukları ve çekirdekleri kalana kadar şöyle bastırarak geçiriyorum. Evet, gördüğünüz gibi
Meyvelerin suyu ve posası çıktı. Bu kadar geldi. Tadına bakarak şeker ilavesi yapabilirsiniz. 3,5 yemek kaşığı nişastayı uygun bir kaba alalım. Üzerine yeteri kadar su ilavesi yapalım ve pürüzsüz olana kadar karıştıralım. Kaynayan meyve peltesinin üzerine hazırladığımız nişastayı, suyu gezdirelim ve sürekli karıştırarak şöyle 1-2 taşım kaynatmaya devam edelim. Daha pürüzsüz olması için bir blenderla çekiyorum. Ve kaynatmaya devam ediyorum. Üzerinde oluşan köpüğü de toplayarak atalım. Evet, şu an tam kıvamında, altından kapattım. Büyük bir cezveye dolduruyorum. Yarısından fazla olacak şekilde fırın kağıdı serilmiş fırın tepsisinin üzerine döküyorum. Evet, peltem bitene kadar aynı işlemi yapmaya devam ediyorum. Tepsiler dolusu dökmeye devam ediyorum. Tamamen hepsini döktükten sonra güneş alan bir yere, açık havaya kaldıralım. Yaklaşık şöyle 2-2,5-3 günde havanın sıcaklığına göre kuruma yapıyor. Evet, pestillerin hepsi kurudu. Kağıtları üst üste alıyorum. Kağıtlarından şöyle dikkatli bir şekilde ayırıyorum. Gördüğünüz gibi kolaylıkla ayrılıyor. Kağıtlardan çıkarmada zorluk çekiyorsanız biraz daha kurutabilirsiniz. Hepsini aynı yöntemle kağıtlarından çıkartıyorum.
Evet, en son pestilimi de ayırdıktan sonra bir makas yardımıyla şöyle şeritler halinde kesiyorum ve rulo sarıyorum. Dilerseniz fındık, fıstık, cevizle de sarabilirsiniz. Ben sade olarak sardım. Daha farklı şekillerde de hazırlayabilirsiniz. Ben bir kısmını da muska şeklinde sardım. Evet, hızlı bir şekilde pestillerimin hepsini sarıyorum. Hava almayacak şekilde kapatarak oda ısısında muhafaza edebilirsiniz. Asla bozulma yapmıyor. Evet, şifalı tatlım yemeğe hazır. Afiyet olsun.